күннэргэ Горнай Бэрдьигэстээҕэр Орто Сурт чаҕылхай ыччата Анатолий Антонов сырдык аатыгар баскетболга аһаҕас турнир 12 төгүлүн ыытылынна. Күрэхтэһиигэ барыта хамаанда кыттыыны ылла, ол курдук суол ырааган аахсыбакка тааттолуһуттан оны теңе жокускай кораттан табагаттан бүлүттен тие спортсменнер келлилер. Сихили улустага коллегам Роман Дмитриев кепсир. Эдер сағыр сорма солламыт, Орто Сурт бөхөлеген чағылхай ыччата, улус баскетболга сүймердемі хамаандатын чилейіне Анатолий Антонов сырдык атын өйттер. Баскетбол аһаҕас турнира быйыл 12 төгүлүн терлинне. Күрэхтэһиигэ сыллага ол төрөбү бөхөлегер Орто Суртка ыытылан калбитебит боллагана быйылгы күрэх улус кийингер алта хамаандан түмтэ. Бүкүн толик бир дөйлактыра ол ырыяга спортка техникага дегиттерин кыржагаска дерге эяга сыгынан бар жонгор сөбүлеппитин актан санаан астылар. Спорту лаханны көрө тутан онан жарыктанарын сөбүлүрете элбактык атагонюларыгар онна сүүрүүгө месселехерете самайоттон утуян туран сөбүлэбит онюта баскетбол болар. Күрэхтэһиигэ суол ыраагын аахсыбакка тааттолуһуттан тие келлер. Onun теңе жокускай куораттан, табагаттан, бүлүүттен уолна икки лохтоа командалар элин келин түсүһен мэчии кытта теңге тейдилер. Верилбиттен манна олус күстэ командалар келбиттер, ол курдук бүлүүттен, тааттан, табагаттан, жокускайттан келбиттер. Оннотон бэбит улуспу командата, онна нехилекбит оголорун командата келен онню хыджаллар. Оннотон биһиге терьер нехилек быһытынан олус үөребит. Bu Күрэхтэһиибит олус тыңаһаннахтык онна элбэх командалаах бара турарыттан. Бу турнирге хүс сырыйтын кыттар бүлүүлүүхун командатын капытаана Николай Иванов уонсыл аннара түөр Орто Сурт калбыт бириһэ билигинда тухалы турарын кепсээте. Лет 10 назад, когда проходил турнир в Орто Сурте, мне дали главный приз микроволновую печь, которая сейчас до сих пор работает. Состав из 8 человек приехал сегодня. Некоторые ребята не смогли приехать, так как они участвуют на республиканских соревнованиях. Тыңаһыннах киисилер түмүктеринен жокускай кыымаан командата бастакы табага командата 2 таатта табыс командата 3 местээти киистилер. Бу курдук кылгыс кемгалорун аспыт уол ологон туохута күн бүгүн эдеричекка сырдык сыржет буол турар. Роман Дмитриев, Горнай Вести.